Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Бур ӵукнаен. Удмуртия 2016-тӥ аре выль бюджетэн вамыштоз. Кун Кенешлэн 21-тӥ сессиезлэн кыкетӥ кенешонэз ортчиз. Отын депутатъёс элькунлэн кайталы коньдэтэзлэсь ӵектоссэ кыкетӥ берпуметӥ лыдӟемен юнматӥзы. Шуркынмонлэн пумаз нырысетӥ лыдӟемен эскерем бере, ужкагазэ 260-лэсь ятыр воштон-ватсанъёс люкаськизы. Соос пӧлысь 200-лэсь тросэз умоен лыдъямын вал, 50 палаез палэнтэмын. Озьы бюджетлэн доход но расход люкетъёсыз 2 миллиард манетлэсь унолы йылӥзы. Дефицит азьвыл кадь ик кылиз: 4 миллиард 406 миллион манет. Ватсаса уксё висъямын мерлыко удысъёслы, кылсярысь, дышетон, тазалыкез утён удысъёслы. Но тужгес ик бадӟым саклык висъямын вал гурт удыслы. Бадӟым тау депутатъёслы туннэ, малы ке шуоно, вань милям желаниосмы, кудӥз ке лэсьтэмын вал со профильной комиссиосын, аграрной комиссия, бюджетной комиссия, ваньмыз туннэ принять каремын, соин ик ми малпаськом, соя заре умойгес луоз бюджетэн, туж умой луыны ноку но уз луы, но умойгес 15 арлэсь. Малы ке шуоно, федерация ещё йылтэ на коньдон. Кайталы бюджетлэн лыдпусъёсыз уноез удысъёсъя будӥзы. Тазьы шуыны уг луы лэсьтӥськон удыс сярысь. Соин ик депутатъёс одӥг кылэ вуизы: ар мынэмъя ватсаса табыш люкаськиз ке, соос инвестициослы висъяськозы. Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв верамъя, та вакытэ бадӟым ужпум мытэм лэсьтӥськонъёсты йылаз-пумаз вуттон ласянь. Соос пӧлын Можгалась, Глазовысь эмъяськонниос, йӧскалык лыдӟиськонни но куд-ог мукет объектъёс. Нырысь ик, конечно, поддержать карыны кулэ вал строительёсты, потому что туннэ соос бордын, соос котырын ужало трос предприятиос, и кирпич лэсьтӥсь, и бетон лэсьтӥсь предприятиос, и мукет предприятиос, кудъёсыз строительный материал лэсьто. Татын не только строительёс страдать каро, но и мукет посредникъёс. Соин ик, конечно, та отраслез поддержать карыны кулэ, потому что кулэ выль школаосты пуктыны, садикъёс ещё тырмыт ӧвӧл, озьы ик коркаосты кулэ пуктыны асьме элькунын. Вуоно арлы коньдэтлэн валтӥсь лыдпусъёсыз таӵеесь луизы: доход люкетэз 55 миллиард 199 миллион манет, расход люкетэз 59 миллиард 606 миллион манет. Юлия Александрова, Юрий Егоров, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртилэн тӧроезлэн Александр Соловьёвлэн араз миллион тонна йӧл кыскыны пуктэм ужпумез быдэстымон. Со понна выль фермаос ӝутоно, пудолэсь лыдзэ йылэтоно, шуо гурт ӧнерчиос. Туэ 6000 пудо йырлы скал гидъёс пуктэмын луозы, вуоно арын 10,5 сюрс йырлы. Со сяна, вуж фермаосты тупатъяны-выльдыны чакламын на. Йӧл кыскон ласянь азинсконъёс али ик вань. Туэ 10 толэзь ӵоже миым сярысь 15 сюрс тонналы тросгес йӧл кыскемын. Поттэм ваньбурлэн мындалаез нуналлы быдэ 80 тонналы йылыса мынэ. Элькун тӧро оскытӥз: выль пудо гидъёс пуктӥсьёслы юрттэт луоз. Кайталы бюджетын со понна нимысьтыз коньдон чакламын. 400 йырлы выль скал гид пуктон мылкыдын уло та дыре Пичи Пурга ёросысь «Родина» гурт возёсын. Йӧл кыскон удысын азинсконъёссы туннэ ик пусъемонэсь ини. Ужан амалъёсынызы тодматскиз Юргис Алексеев. «Родина» возёслэн фермаяз ӵукнаысен уж пӧзе. Котькин аслэсьтыз ужзэ быдэсъя. Озьы ваньмыз час механизм сямен берга, мынэ. Ужпум — тросгес йӧл кыскон. Ваньбур поттонзэс йылэтон вылысь ик басьтӥзы та агрегатэз но. Возёсын чабейзы удалтэ, ас кожаз сое пудолы тросэн сётыны уг луы, экструдер вань со сюлмаськонъёсты палэнтэ. Со сяна, ю-тысез пӧртэм микробъёслэсь чылкытатэ. Уже сектэ ӧвӧл. Ну, чаланы кулэ, капризной. Выль муннеос та пудо сиёнлы ним кушизы ни: кукурузной палочка. Кукурузаез экструдер пыр уг потто ке но, сиён ӟечлыко пӧрме. Экструдер пыр поттыку, малы, сахарез будэ 14%. И вот со самой чистый продукт луэ ни, со, малы, считай, если сюдӥськод ке, со, малы, йӧл но будэ, и привесьёсыз но, малы, со влиять каре. Зэм но ческыт, та грязь но шӧдӥське. Валамон, малы скалъёс трос йӧл сёто. Экструдер пыр поттэм сиёнэз пудо но ческытэн сие. Оло мар но ведь сётӥськом, конфетсэ но сётӥськом, пизьзэ но сётӥськом, комбикорм но сётӥськом. А ещё йӧл будэтон витаминмы но вань али. Ну, ваньмыз огазьын шӧдӥське, а мар-а ни. Валамон, уно ваньбур поттон понна ӟечлыко сиён сяна трос куронъёсты быдэсъяно, та ласянь но уж умой пуктэмын. Выль техника басьтӥм, почти что обновили зоопаркез. Тани выль кызыез поттӥм, выль склад пуктӥськом зерновой, полностью зерносклад. На будущее склад, ферма поттыны турттӥськом, 402 йырны, беспривязной. Сюрес лэсьтӥськом фермае. Выль фермалы проект лэсьтэмын ни, чакланъёсъя, вуоно сӥзьыллы со ӝутэмын луыны кулэ. Озьы кайта «Родина» возёсын уй-нунал ӵоже кыскем йӧлзылэн мындалаез шӧдскымон йылоз. Одӥгез гинэ сюлмаськытэ: музъемъёссы уг тырмо. Пудозылы сиён тырмытон понна палэнын но дасяно луо. Нош со, сюлмаськонъёс ваем сяна, дуногес но усе. Юргис Алексеев, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Чурысь завод пытсаськиз ке, тол вылтӥ быдэс каргурт шуныттэк кылёз. Тодады вайтом, кирпич поттӥсь заводын секыт учыр кылдӥз. Производство дугдэмын, уждун уг тыриськы. Чур понна та завод туж кулэ, мукет ужан интыос ӧвӧл. Татын 240 адями тырше вал. Кӧня ке ар талэсь азьвыл завод станокъёссэ выльдӥз. Ужъёс 50 миллион манет тыр усизы. Юри со понна банкысь кредит басьтӥзы. Туэ пунэмъёслы туж трос люкаськизы, дыраз тырыны ӧз ни быгаты. Уж дугдӥз, иворто ёрос кивалтӥсьёс. Вылаз ик татысь котельной туннэ нылпи садэз, школаез но улон юртъёсты шунтэ. Кирпич заводэн ӵош со но дугдӥз ке, тол вылтӥ быдэс посёлок кынмоз. Югдурез сак эскерыса возе элькун кивалтэт. Кирпич интые мукет продукция поттон чаклаське, нош калыклы выль уж инты утчало. Туннэ коррупциен нюръяськонъя калыккуспо нунал. Солы сӥзьыса Удмуртиын коррупциен герӟаськем ужпумъёсъя телефон герӟет ужалоз. 10-ысен 15 часозь котькуд мылкыд карись адями Удмуртиысь кунпуш ужъёсъя министерствое коррупциен герӟаськем учыръёс сярысь жингыртыса ивортыны быгатоз. Телефон номерез 948-157. Удмуртиысь МВД ивортэмъя, туэ шаерамы коррупциен герӟаськем 270-лэсь трос йыружъёс пусъемын. Туннэ элькунысь егитъёслэн парламентсылэн выль ӧтчамезлэн нырысетӥ сессиез ортчоз. Кин кыӵе ӧриосын ужалоз, егитъёс тодо ни. Тодады вайтом, егитъёслэн парламентазы пырисько 30 аресозь адямиос. Пӧлазы вань тодосъя кандидатъёс, предприятиосын кивалтӥсьёс, пӧртэм удысъёсын тыршись ӧнерчиос. Егитъёс парламентэ ас ӵектосъёсынызы лыкто. Соос пӧлын ляб тазалыко муртъёсты юрттон, котырез утялтон, жилищно-коммунальной возёс но мукет удысъёс. Ӧнерчиос верамъя, куд-огзэ проектъёсты катӵектосэн но лыдъяны луэ ни. Отчы кӧня ке ватсан-воштонъёс пыртыса, соосты уже кутыны луоз. Туэ Удмуртиын инъет луись вылӥ дышетсконни быръемын уз луы на. Сыӵе чакланъёссэ шараяз элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Андрей Кузнецов. Солэн верамезъя, конкурсэ ваньмыз ик вузъёс пыриськыны мылкыд каризы. Одӥгез но ӵектос куронъёслы уг тупа. Огазеяно-а луоз куд-ог вылӥ дышетсконниосты но кызьы со радъяськоз, тодмо луоз ини вуоно аре. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв та ужпумез ӝутылӥз ни элькунысь кадръёсын ужанъя советлэн кенешоназ. Мукет улосъёсын опорной шуиськись университет кылдытон уж мынэ ини. Таӵе ик ужпум сылэ Удмуртия азьын но. Ӧнерчиос верамъя, со пӧртэм тунсыко программаосты улонэ пыӵатыны юрттоз. Со сяна, федерал бюджетысь коньдон кыскыны луонлыкъёс усьтӥськозы. Но вылӥ дышетсконниосты огазеян ужпум трос валантэмъёс но сюлэмшугъяськонъёс вае. Туннэ Россиын ожгар данлыкъя нунал. Солы сӥзьыса пинал кунгожчиослэн «Граница» центрысьтызы тужгес но покчиосыз кадетъёс анткыл, присяга, сётозы. Ужрад ортчоз Ижкарысь Эшъяськон юртын. «Граница» центрын тодон-валан басьто сюрслэсь уно нылъёс но пиос. Пиналъёс пичи дырысенызы ик строен ветлыны дышетско, ожгар искусстволэн инъетэныз тодматско, атыкай музъемез гажан но яратон мылкыд пыӵато. Тросэз пиналъёс школа бере улонзэс кунгож ожгар службаен герӟало. Но центрлэн валтӥсь ужпумез — зэмос адямиез будэтон. Та ласянь центр элькунамы но, шаермылэн палэназ но адӟем карымон. Туннэ 140 покчи пограничникъёс присяга сётозы. Пӧртэм кылын выжыкылъёсты кылыны но адӟыны луиз туннэ толон Ижкарысь Эшъяськон юртын. Удмуртиысь удмурт но пор нылкышноослэн огазеяськонъёссылэн кичӧлтэмзыя нырысьсэ «Выжыкыл дунне» нимо калык куспо, йӧскалык куспо нылпи фестиваль ортчиз. Покчиос тыршемен шаерамы улӥсь куать калыкъёслэн выжыкылъёссы возьматэмын: удмурт, ӟуч, бигер, пор, еврей но мукет. Спектакльёсты дасян улсын пиналъёс асьсэ калыксылэн выжыкылъёсыныз, узырлыкеныз, выжыкылъёслэн мургес тодматскизы. Нош сцена вылысен сое мукет выжы калыкъёсты возьматӥзы. Мон малпасько, та туж тунсыко но пайдаё уж, малы ке шуоно, одӥгез ужпум со аслэсьтыд калыклэсь культурадэ тодон, нош мукетыз, пичи дырысен ик асьмеос гажан мылкыд пыӵатыны кулэ мукет калыкъёслэн лулчеберетсылы но, кылзылы но. Ӵукна понна иворъёсмы ваньмыз. Нуналлы чакламъёсты мед быдэсмозы. Ӟеч луэ.